Lungdam tak ei. Tua i chairman pa bel thei ngei vet keng. Delhi te hi inteh. Hi leuleu mah. Halleluiah, lungdam ei. Topan tuni-in ah hun phatak hong pia. Biak Topa Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawinate tang ngiat ta hen aw. Ina, hun pen saupi zang ding hi hang. Aia, hun saupi zang ding. Bang hiam cih leh kum 20 kimkim i khol teng tuni teci a pang ding hi cia maw? In lungdam mahmah ei. Bangbang ahi zongin ah ken teci panna lungdam kohna nei limlim ning in ah, dena zong ken hunpi khat zang khin ka hih ciang ci-in lawmnu kiangah ka nih vua ngam hel ding hi ung ei. Topan thupha hong pia kim tek ta hen aw. In Lai Siangtho sim masa nuam ing. Kong Lai Siangtho sim ding ahih leh Khangtangthu Masa lian 16 a neu 8-na. Khangtangthu Masa a lian 16 a neu 8-na. Topa tungah lungdamna ko in. Ama min lo unla, ama sepnate mite lakah kitheisak un. I simkhiat Topa kammal a thakin ah Topan thupha pia kim tek ta hen aw. In kigen pah ni in ah, bangbang hileh ko innkuan panpan ning in, 2010 kumin hei lei panin ah, 2010 March kha bei ciangin ah hei lei panin ah, Zangkung lamah kikhinsuk in ah, Zangkung ah kum khat lo deuh, kum lang val deuh Zangkung om in, tua panin ah, 2010 bei ma November kha kipat kimin Topa lamlahna tawh Delhi, India ka va pai uh a, November 18 in ah Delhi, New Delhi ka va tung uh hi. Topa Pasian in ah ama hehpihna kei innkuan tungah hong tungsak in, cidam takin ah ama nasepna zong i khua pan kipanin Zangkung ah, Delhi ah Topan tonpih a, 2010 bei pan kipanin ah tua kong len ni ciang uh Delhi ah Topa Pasian in ah ama nasepna sungah kum 13 bang Topa Pasian in nong thungetpihna hang uh ahi zongin, sum le pai tawh nong panpihna hang uh ahi zongin, thu le la tawh na khempeuh ah Topa nasepna sungah nong panpih pawlpi in ah le mimal kimin nong panpihna hang un ah kum 13 Pasian nasepna sungah, mission nasepna sungah Topa Pasian in gualzawhpih in ah, aman hun a sak takteh tuni-in hih lai munah Tulsa ZBCM pawlpi thumite tawh a pulpit siangtho note mai-ah teci ngiat in ah Topan dingsak ahih manin ah, tua i biak Topa Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawinate tang ngiat ta hen. Tua ahih manin ah tua kong ngen, kong kipat sese, keu innkuan pan kong kipat sesena pen tuni in ah a thakin ah lungdam ko nuam lua mahmah ka hih man un ah tua panin ah gen hi. Tua ahih manin ah pawlpi in ah Delhi ka tun toh bek vua, 2021 kum ka tun toh bek Delhi ah Topa nasem in ah ka kipat bek un ah bang om hiam cih leh pawlpi biakinn pen, ya, Lunniangte pawl in thei ding maw, Papaute pawl in maw, biakinn pen bangmah om vet lo, tutna zong om lo, pulpit nocik khat om, min ah phek zong a hoih hi khol lo, phek a sia, nih le thum hong kiphah nipnep in, tu tungah, Pasian biakpiakna kinei a, tua tak ma mun san tak panin ah lung kihimawh mahmah, thu kingen, thu la ngen, hih lam lah nu le pa, i pawlpi, i ZBCM pawlpi mah ci-in ah kiko ngiat in, tua panin ah hih i pawlpi panin ah numeite hanciamna tawh hi ta leh, mimal hanciamna tawh hi ta leh, i pawlpi hanciamna tawh hi zongin ah, 2021 kum pan kipanin ah sum le pai tawh hi zongin, van le nate tawh ahi zongin, sorry, 2011 kum pan hi zaw ei. Topa Pasian in ah i pawlpi zangin ah nong sep nong bawlnate khempeuh uh, na sum na bainate khempeuh uh, ZBCM, ZZBC Delhi adingin ah na kisutkhiatnate sempoh uh naktakpi in ah man nei in ah tuni-in note mai-ah teci manpha takin ah kong ding a, no a diakdiakin ah i pawlpi mibup khempeuh tungah le i biak Pasian tungah lungdamna thu Delhi pawlpi, i pawlpi aitangin ah tuni-in ah pumtang bek ahi zong ci-in ah lungdamna hong pulak ngiat hi ing ei. Topa'n minthanna vangliatnate tang ngiat tawntung ta hen. Tua bek tawh khawl lo lai-in ah biakinn pen kisap hi ngiat ahih ciangin keu letsia omte zong kisunkhiat cihtak kisungkhia in, hanciam cihtak ah zong hanciam thu zong ngen in, tulai mun santak panin ah i biakinn zong sap zo lo dawn a kiom in ah, ahi zongin ah hih lai mun mah ah, a thu mah kong zasak zel uh a, note in ah hong vei ngiat in, hong it ngiat in ah, note in ah i biak Pasian a na itna, na zahtakna uh le Delhi i pawlpite nong it ngiatna, a mimal mahmah nong it ngiatna hangin ah 2015 panin ah, tuni tan ciang khasim khasim in ah, dollar 100 tawh nong ento uh a, tua manin ah tuni-in note mai mah ah zong a thakin ah lungdamna thu kong puak uh hi. Topa'n i pawlpi le thu mimal kim khempeuh tungah a lamdang ama hehpihna thupha hong tangsak, hong pia kim tek ta hen. Tua mahmah hi. Tuni-in ah ka innkuan un ah, ka nupa in ah maw, bangmah zong senpi lo ci mai ni. Zum vaite zong, bang vaite zong in ah om laipi pia pai nuam lua, pai sik phei nuam lua. Ahi hang ka zum vai uh pen hong kinawh zel, tawmdak pian cia pai mai zel e cin. Tua ka cih ta uh leh hong sam zel cih dan ahi ciang a, tawm a senpi deuh ciang ah pai phei mai ni ei ci-in ah, ka tun bek vua hong pai nuam, hong sik phei nuam pah hi mah ta le ung. Topa'n hun lemsa lian tu hun a kong pai deuh hun lemsa lian ahih manin ah, hih hang mahmah in ah zong i pawlpi mite, i nute, i pate, i sianu, i siapate, pawlpi mimal kim tungah, Topa hoihnate pulak ngiat in ah lungdam va ko phei limlim ngiat ni ci-a tuni-in ah kong kalsuanna hang uh tua hang hi cih zong, pulak nuam ing ei. Topa'n mimal kim tawh thupha hong pia ngiat hen la, ama hehpihna thupha mailamah na lian tampi a sem zozo lai dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. In ah hong khiam, hong beisak teng cih sadah, hong khiam teng cih sadah, maw, panpihna huhnate zong hong khanto lalai cih zong za ka hih manin ah naktakpi in lungdam mahmah ing ei. Topa'n ah a lamdang ama hehpihna thuphate i pawlpi mimal kim tungah hong tung kimsak tek ta hen aw cih, pawlpi vai-a lungdam kohna tuni-in ah note mai-ah i Topa min tawh hong pulak ngiat hi. Tua khit tak ciangin UN vai peuhmah tawh kiom ahih manin ah kum khat le kum khat zong kibang lo. Kum 10 valval bang i om khit tak ciangin, zum vaite zong a masasa a nunung lam pen hong kikhak zawzaw, hong kikhak zaw tawh zong kibang. Hi mah ta leh hih i pawlpi ngiat in Delhi ngiat nong vei uh a, nong it ngiat uh a, thungetna tawh ahi zongin, nipi simin, zingsang simin, nitak simin ahi zongin ah, Sani ni simin ahi zongin ah nong vei ngiat uh a, keute i note kong phawk zah uh sangin maw, note nong veina nong it zah uh pen lianzaw hi ve. Halleluiah. Tua pen bang hang hiam cih leh i Topa Jesu i biak Pasian na it taktakna uh, i biak Pasian hehpihna na san taktakna uh pen keu Delhi Zomi bek zong hi nawn kei hi. Delhi om khempeuh Kawlngam mi bup tungah Topa'n note tungtawnin ah na lian tampi hong musak ahih manin ah tua mahmah zong lungdamna thu i Topa Jesu Khazih hangin ah note mai-ah lungdamna thu hong pulak ing. Tua ahih manin ah keu pen 2019 in ah resettlement ngah in, tua tak panin ah hong kileng pah ding dana kiom in, ahi zongin ah i Covid teng in ah ang khak to in, tuate keu innkuan sung pan innkuan 10 tawh a kipaito pen Topan amah i zia bang kalsuanpih in, Delhi ah innkuan mimal 10 tawh om hi mah ta le ung, Topa ngelna le na sem poh pen ei cih theih om loh zia, ei kalsuan theih zongin ei kaihton theih le ei kaihsau theih zong om loh zia pen keu innkuan ang kitelsak in, 2020 kum in ah ka nu nau maw, ka nu nem min ah hong nusia in ah, tua panin ah Topa Pasian a dam lai sun teng kua, innkuan kua pen, mimal kua pen Topa Pasian cidam takin ah hih USA leitang a hong na tunpih a, hihte zong kong pulak deudauna pen bom lai hiam cih leh i pawlpi in na lian tampi, na hoih na manpha tampi tak nong sepna uh kong pulak nop man keu innkuan sung mah pan pan to zel ka hi hi. Topan telsiamsak ta hen. Hi in ah ka nu no in ah ang nusiat hangin Topan a dang teng cidamsak in, 2022 pen November 22 ni mah leng ing ci, leng ding ci in ah tungsiah panin ah Topa Pasian in ah tungsiahte thu hong piaksak in ah keu zong a leng ding lian ah kithawi ta hi ung. Ahi zongin ah vai khempeuh senpi ta leh kumpi lam pan exit senpi luaih manin ah leng thei lo in kiom cip hi. Tua tawh a nih veina, a thum veina, a li veina, a nga veina, a guk veina cih bang a ngah to deudeu. Hi ta leh kumpite in phal nai tuan lo. Zum zong phul cih taka phul, pai cih taka pai. A zuan lam pan na pai un, na pai un hi den ahih cianga, siang gen mahmah leng pen FRO tawh kisai pen ka innkuan le keu pata bang pen vei 50 kim bang kipai khan lamen mai ing. Ka tuat ka ciapteh lian loh hang tua zah khop pa kiphul. Hi ta leh Topa na in phawksak hiam cih leh ka len uh ciangin ah, bangzah ta in ah sum na nei phial a, bangzah ta in ah pilna na nei phial a, na hat phial ahi zongin keima kha tha lo tawh, keima kong honsak loin bangmah hi thei kei hi uh cih aw, ci-in ah Topan gen mawk ahi. Halleluiah. Tua pen Topa hoihna pen tel toto maw. Hi in ah a sagih veina cianga hong leng hi lian ahi ve, ka om nop mahmah uh hang zong Topan om khuan pe nawn lo, len khuan pe ta hi. Topan minthannate tang ta hen. Kong gen to deudeuh a, tua i gen pen i gen nop bulpi lai-ah bom lai hiam cih leh, tua zah khop a haksatna Delhi ah Kawlgam mite in kituakin, hi mah ta leh hih i pawlpi in ah hong vei ngiat. Kei zong gen ngei kei ung mate. Ka exit uh kikhak ci vaw, ci-in zong ko lo kei ve vua. Kong koh loh sasa uh pen nong it zia uh, nong ngaihven zia uh. Bang mukhia ka hiam cih leh, hih pawlpi pana Topa hopihna, Topa na Delhi a te pen na sem nuam luaih cianga i pawlpi hong zang mawk ahi ve. Halleluiah. Topa hoihna i muhkhiat nadingin hih ZBCM Tulsa hong zang mawk hi. Zomite ading bek hi lo, Kawlgam bup ading zang in ah, bang om hiam cih leh, Pasian in amah Kha Siangtho tawh hong hopih in, i siate maw, kim dimdem a, i upate sung pan kim tak, numei makaite sung pan, i khangno makaite sung pan, department bup kim taka Delhi ah Zomite i exit permit va honsak ding hi hang. Ciang paisak mawk. Tua Topan minthannate tang ta hen. Maw, na sum le pai uh bei lai, na hun uh bei lai, na vaite khempeuh bei lai, tuate khempeuh nusia Delhi ah i mipihte maw, Pasian sawlna hangin ah tuate mahmah nong vei uh ka ngaihsut ciangin ah kei bang om thei lo hi mai, om thei ngiat lo, lungdam lua in ah, May kha 25 ni-in i siate, i upate, i nupi makaite, i khangno makaite Delhi ah exit permit hong dingin ah hong pai uh a, May kha 25 ni in tung uh a, 26 ni in ah Pasian tawh kizopna ka bawl uh a, tentan le Lai Siangtho kammal tawh nitan ka kikhawm uh a, 27 ni, 28 ni, i ZBCM pawlpi Tulsa mah in ah Delhi ah Zomite kha bek hi lo, taksa mahmah zong an hong puak mawk ahi ve. A lim penpen Zomi um vakin 28 ni ZBCM Delhi mah bulphuh in ah an kine zihziah, inn tung inn nuai inn sung a veng a pam tengah kine zihziah in ah, tua khit takteh 29 ni, May kha 29 ni in ah, Delhi ZBCM bulphuh mah in ah i siate, i upate, i makaite hong pai teng le ka om thei teng exit Zoom ah a hong ngetin va pai hi uh. Halleluiah. Halleluiah. Thupi mahmah e. Teci pan loh theih loh i mawk ahi ve. Tua pen i siate in hong gen lo mai thei. Ang ken pen Pasian hoihna tua ang gen ding a, ang pai vingveng ka hih manun ah deihtang gen ding hi. Tua 29 ni zingsang in ah Nu Niang Nem Sian Niangte, i pawlpi sungah Nu Niang Nem Sian Niangte in ah zingsang an tazisa kine in ah pai ma, nek dah ding hia le ci, ne ding hia le ci. Ang Topa in ah hoih a sak pen ang ngamtatpih in, ka huan bangbang nong nek loh phamawh ci mawk e amau zong maw. Ne lian. Thu nget ci, ta ngen. Thu ngen in an nekna thu ka nget sung un ah bang om hiam cih leh, assistant pastor i siapa maw, Sia Khai Sang. Aman Topa hopihna ang genkhia lian maw. Hih lai munah tu zawh kha 6 kikal in ah na lamdang piang ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tuate i nupi president nu, Nu Hau Boih in amah i hong gen tung kituak to lailai. Tua sung mah pan, tua inn sung mah pan. Upna tawh ka lau hi ci. A hong a pai nai lo hi lai ve. Thugenna a hong a, hua takah, hua Zoom ah a paina kipan ding hi pan. Tua program piuh tak uh ciangah um lua. I lungsim mah. Nungak nih le thum om ven maw, tuate pasal nei ngei tangam maw, hang cih dan maw. Ahi hang Topa in ah siate, sianute, siapipate zang ang kalsuansakna tungtawn in ah tua kalsuan ding ni zingsang vua Topa hopihna tua za, tua tawh pai in. Falo Zoom pai takpi, tua tak panin ah khen thum bang kithuah. Khen thum bang kithuah in tua lai mun pen Kawlgam mi limlim le a sung kilut thei lo hi ta hi. Lut kuan ngah lo. Ai, lut theihna te a huang sung bek ahi zong a kici ta. Keu va pai phei. A masa pawl keu keu cia keu va pai. Thu ngen, a lantawi kawm. A langtan hong kitawi ngam lo nai ve, a lantawi kawm ahi cia thu ngen, thu pa a kila ziahziah i mai. Keu kama, keu phuai kama ciang tul suah. Cianga, hia i siapipate, amau phuai in pai leuleu. Keu hi ciang bek mai e, no na pai leuleu vo ci. Pasian in a hoihna pen hong muhsak dan. Keu zong a mai-a, keu zong kom song uh hang a om song teng ka man khit uh hang keu zong, keu um nguante a thu ngen maw. Thu ngen, thu ngen lel in ah, amau lut hi ta. Tua le amau pen kikhak nawn lo na vun lut suak e. Mun nih a checking a om ahi ve. Mate, mun nih a checking om ziah. A masa, tua takpa man tak cia pai phei. Hua lut taktak na dia checking leuleu. Nu peuh mah hi cia, lante na pai hiauhiau lele. Ma pai hiauhiau lel in tua, hite exit ngah hen o cia, computer tawh a print ziahziahna mun ah amau ma lutsuk huauhuau dan hi. A min bang in loplop ci. Ai pawl le cia amau thu ngen lantai kam. A nih vua thu ngen a tu cia, thupha pian, ng la ziahziah maw. Tua tang pai suk, a sen pian, keu lut thei e. Um kha ngei vei tampi. A lut nia papai na u tu na vei khat na bek tu tu um ang ci lai. Kei bang ka lungsim sung khat a. Hi ei ka lut then tua dan tua nei. Sia CK Khai in ah a la phuahna sungah, Topa aw, nong ompihna khat veivei melin musak in, cia a la phuak ngiungau pen phawk lian e. Topa in ompih taktak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Lut thei ngei lo, kilut thei ngei lo pen, tuang lut viauviau cih pen Pasian in ompihna, tate hong ompihna pen melang musak hi mawk ahi ve. Tua Topa in minthannate tangta hen. Tua tawh zum teng pai kawikawi inah i ciah cianga i biakinn mah bulphuh inah lanteng phutin thu ngenin lungdam ko in. Tua tawh tua hun kiman inah i siate tua pan ciahsan hi mai maw? Tua pen ken zong ciamteh toto, ciamteh toto in. Siate i pulak, Nu Nem Sian Niangte pen kha guk ma, tua 29 mi kha a Topan honsak, Pasian in hih pawlpi thu-um mite le i kisukkhiatna i siate, i upa makaite zanga hong kalsuan uh 29 ni pan ka sim toh pen kha nga ma a, amau lensan mawk ahi ve aw si. Halleluiah. Topan ompihna pen mel a musak. Bek hi lo, tunin hong ciamsak, hong nesak, na mai uh a dingte a taktak hi ei. Oh, a taktak hi ei. A teci kong gen kei zaw teci hi ziau ahi ve. Halleluiah, Topa hoihna. Tua hi ziau ei, tua ding ang ding phei kei ve vua. I pawlpi in Pasian thu ngai a, Pasian aw nem za a, Pasian hopihna i zak ciangin a kalsuan ngiat a, sum tampi bei-in, nitha tampi bei-in ah na kisunkhiatna uh, Zomite na paulap uh a, ZBCM Delhi Zomite na it uh a, ZBCM ciang tawh i pulak na kampau i gamtat phial hi zongin ah Topan Kawlngam bup level a hong kalsuanpih hong honsak mawk ahi ve. Tua Topan minthannate tang ta hen. Tua vilvel hi ei tuni-in ah note mai-ah hi ngiat hi ci-a, teci kong dinna pen tua hang hi cih tuni-in ah lungdamna lianpi in ko ngiat ing ei. Topan mailamah na lian tampi a sem zo semsem a, a kul lai phial le zong Topan ah, ama hopihna mah za a, a kalsuan ngiat a, kha mangthang, mi mangthang tampi tak manin hih pawlpi sungah, hih lai munah Topa mi tampi tak, tu zawh sawt loin Pasian mi tampi tak, thu-um mi tampi tak Topan hong kibehlapna le thupha hong piaknate Topan suaksak ta hen cih, Topa min tawh a kipulak nuam hi hang. Ka gen ding bel tampi om, ka gen masak sawm mahmah pen hong nunung tong in ah, tua pen teci masa hi in. Halleluiah. Teci masa kong gen masak sawm pen i lai-atpipa ka muh ciang ka lukhang lian e. Amah phawk lai tam maw? 2009 Lenphung hopih seih lai. Tua lai-a pen tawmcik khat teci panna hi pah mai in, 2009 kim a, Lenphung kihopih in ah tua, len a nihna maw, zia Khuaimual lam a niam zaw tawh kei le Piang Boih maw, Sia Piang tawh, kei tawh, Pu Kham Khen tawh. Keu teng phung kisetsak ci mai ni, hi lam hong a te mahmah, hi lam hong a in, i sanggamte mai zong, ya, ca phung kisetsak in, keu tute a tuk keu ngol ngalkapte a lomang pai lian. Tu ngalkapten kon mu pak lo. Ka pu Khen maw, ka pu Khen. Ya, nuam lo hi a pano maw, ka pu Kham Khen cin. Mu lian keu zong hilh nawn lo. Lau lei ken la kisum suk suk mang ya tawng pek a ya lui dong amah na tung. Ngalkap teng pai ngei ngan pai, he, he, ci keu zong lau lei keu phung se tung ci, ca sel cip. Ka ni vua, nang se lo ling satsat, man takpi ta maw. Man takpi ta, ka phone uh keu, ka phone uh cena, i lawm i phone ka cen cen. Long keu siam khol lo, lau lei ta kei bang. Man lai cing, a tawm pen tul teng sawm tua khong ngen sei, ma cih bebe lungsim am maw. Tu tawh ya, Khuaimual a tungsuk in, ya, Piang Boih a man phih sisian in maw, a bang bang a tawpna, bang bai le, bang lo kha dei le, kimansak toto ka pa hopih tawh ci maw, i u Hang maw. Sia Hang, tu hopih tawng in ah, tu tawh a man zong tu lam soi leng, lemlel tawh e. Cin sawtpi, ong ya, a hotel va sawtpi khungsak hi mai. A tawpna phone pe le in, bang lo teng taih maw. Ya, Piang Boih zong thupi ka sak mah pen, a mi i lungsim, ngalkapte lungsim zong thei mai tawh man tawh. Soi nga kilawm lo i phial zong, bia duh zahzah dan teng a man, na thei ai cia tu, ka tunna ten am na pia bilbel in. Ma na ne ne in ah. tampi tang na nen, tute ken sian lel tawng cin, aw cin, na fung uh cin, a sawtna tak neng, ka fung tuang pan, kal ving veng cin, dik keu zong, nung len nawn lo tai cin, ta tai mang ta. Topan tu hun pek pana hi lai muna ding ang, tel hi mawk ahi ve, halleluiah. Tuna ngalkapte na, ka Pu Khen pen amah a zon sawm tak, ang keu om bilbel, keu tawh tai khawm, nong kap ngawp ding dan ahi ve. Ka Pu Khen amah na kisung a, fuak a ci nang sei lo, tai mang hi mai. Koi lom tung ci amah sei lo. Ka kimuh leu ciang lau teng ei ci, lau tak ma tei ci. Lau tak ma tei ci na. Zong lolom, lau teitei lolom cin. Ai hang fa dawm ei, nang na tung masan, i thu teng na hilh masa sei. Topa in ai ci sei hel bilbel e. Nang na tung, amah tung masa takpi maw. Tu ka tuak uh, teci pan ci ling pen zia lawmpa, i secretary pa na lai, i meeting teng sim cia phawk velval e mu zia len a nihna mulian, ka Pu Khen tai sung mah cia om suk dena mulian kai cianga. Topa i tak ei maw cih hi mai e. Topan minthannate tang hen hi takpi uh tena. Topa kepna sungah i nuntakna pen Pasian khut sung bek a om a. Bangbang hileh Topa in hi hen a cih leh hi. Hi kei hen a cih leh hi lo. Tua hi ciah tuni-a hong kikhawm mimal kimte, Topa i teci pannate, na nasep khiatna, na bawlkhiatnate khempeuh Topa zah tul za tampi in ah hong thuk kik henla, i pawlpi hih bang hong i et ciang pen, an ciang lawmnun, kei soi nong khol, hong kholsak in hong cin, tam lei tawi. Kei tu banga tampi a soisei hi hong ei, tam lei taw lawm. Soi lala ken zong, ahi bangin soi lala tong ei. Cin, cianga, i siapan sinkham uh, sinkham vet uh. Sun khua zan khua na soi zong, hi pawlpi i biakinn ei lel hi. Hi tai, halleluiah. Tua mahmah zong pen lamdang hi. Tuni-in ah lamdang mah hi, Pasian pen lamdang mah hi. Nuntakna sungah Topa om zenzen a, tu mu kha zenzen a, tu tawh kizom kha zenzen i vek sek a, tua Pasian tawh kizom, tu Pasian hehpihna khephung tung kha zenzen i ci i vek a ziah takah eite om hi ve. Halleluiah. Tu in ka soi teci ka pan pen tawm soi lai leng, Saul le Samuel pen ka lungsim sungah, tua sungah Topa in ah hong koih ci pai ve. Aia, Saul pen ngan zong a, aia, sakol hawng, la hawng poh, ngam sung ngan zong a, vak e pai, a pa Saul hi sam in. Tu ngan zong a, ngam sung papai, papai, papai. A ngan teng la mu zo lo. Tawl cih tak a tawl a sung, a nguam sung te, a zang sung te, a mual ken lakah ngan zong zong mu zo lo. A muh zawh loh tak cianga, ka pate in zong, lamen mahmah tang ven maw taw, ngam lah mu zo lo hang a ci. A zonpihpa nasempa tawh. A nasempa na, ka Topa, hih kim tengah Pasian a um thumupa, Pasian nasempa khat om hi ve. Tu kiang va pai tawng ei. Saul in, ai ve le. Ai zong, tuni nek lam nawn lo. Tu Pasian mipa kiangah i piak ing maw taw, i letsong la om lo va. Sinkham o tute, sinkham o. Cin a nasempa in ah Saul pen a ngan a muh zawh nawn lo ciang, a ngim a tawl khit uh cianga Samuel kiang paipih. Samuel kiang pai uh ciang bang ci? Samuel in ah Saul kiangah, sinkham o vo. Sinkham ken, lungpatau ken. Na ngan zonzonte uh tua sung, ni nih ni thum ngilkial lianga pat lian na zonzonte uh kimu khin. Ciah khin ei. Lungkham kei o ci. Halleluiah. Halleluiah. Bangbang hi taleh, Pasian i hehpihna khephung Topa kiang a tung masasa, a tung masasa pen Topan gualzawhna pia hi ve. A muh zawh loh teng kimu khin. Haksatna sak teng gualzawhna tawh Topan laihsak. Tua ahih manin bangbang hileh tuni-in ah i lungkhamna, i mangbatna, i cihmawh, i lawhmawhnate Pasian kiang tunpih ing hiam? Topa in ah gualzawhna tawh hong laihsak hi. Tua khit bang om lai? A zonzon uh mu khin. Samuel in ah Israel, tu laitakah Israel mite pen kumpi kisam mahmah. Samuel kiang hong, Pasian kiang kumpi ngengen. Kumpi pia ve, keu zong kumpi pia. Ka ngei ka pam tawh kumpi nei zihziah. A kumpite a ngalte uh dosak makai. Pasian kiang thu a nget laitak ahi ve. Israel mi khempeuh a mi bup un kumpi deih lei. Saul tungah Samuel in nang innkuan sungah, nang tungah Pasian in ah Israel mite kumpi dingin nang teel zo hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Saul in ngaihsun dih uh. Nganzaw va vak lai, Pasian kiang va tung phei in. Pasian in tua a muh zawh a ngante kimusak in, thupha pia in. Tu teng tawh khawl zong pha zo lai ve. Khawl lo lai vaw Pasian in. Nang a kisam mahmah, no innkuan bek zong hi nawn lo, no beh sung bek zong hi nawn lo, Israel ngam bup in kumpi ngenget laitak tawh kituak in, dikta bel ei Saul, nang kumpi in ah sathau ni ling ei ci mawk ahi ve. Halleluiah. Topa kiang tun a thupit zia. Pasian kiangah Topa tawh kizop nak thupit hi ven. Tua panin ah Saul pen Israel ngam bup ah kumpi masa pen suak hi ci ahi ve. Samuel masa a lian 9, 10 sung sim le hang. Tuni-in ah Topa Pasian in u le nau sanggamte, sianu siapate, a thakin ah Topa'n Kha Siangtho in ah nang le kei hopih kim tek ta hen. Topa'n tuni-in ah na van ngik dawn nuam a, na van zangsak nuam a, thupha nam khat bek zong hi o vaw. Thupha nam nih, ngam bup thupha zong Topa'n ei teng pia nuam hi ve aw. Tua pen Topa kiang va zuan ni cih teci pang saupi tak kigen khang in ah Topa'n minthanate tang ta hen. Lungdam mahmah ei. Keu le keu hun kipiang hi lele ahi ve. Sianu a mang kah to hen aw le. Khutbetna tawh muak leu tawng ei le. Lungdam mahmah ing ei. Tua teng tawh hun mansak le hang zong kicing khin hi napi in ah, ahi zongin ah i hun ngah kik teitei lai ka hih manin, Pasian in i thungetna hong dawnna le i lunggulhna hong tantonsakna hi ci-in ah ngaihsun ka hih manin ah hong dingto ing. Topa'n hong telsiamsak hen. Hih mun dongah cidam taka ka din theih nadingin ah damna hong pia, hun manpha hong ngahsak i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tua bek hi lo-in ah hih ka neu tunga kipanin ah lai sung khawngah ka sin hi a, USA leitang America a kicici munah Topa in ah ko innkuan lellel, kei bang lellel khawng hong tungsakin, ka ut mahmahna hih ZBCM biakinnpi sung bangah teci hong pangsakin ama hoihna hong pulaksak ahih manin, i biak Pasian pen kei a dingin a biaktak mahmah le a phattak mahmah Pasian hi cih zong hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah hih gam kong tun ciangin ah a innte pen hoihsa mahmah hing. Nidangin ah ka neu lai-in ah ei khua khawngah zong calendar khawng kinei mengmeng lo-in ah, Tedim khawng i pai ciangah a inn sung khawng vuah lim hoih nono kisuangin ah, tua limte khawng, menta menta mite khawng hi-in, inn hoih nono khawng hi-in ah, tuate i muh ciangah, aw, hihte pen leitungah a om mah ai tam ci-a ngaihsun liang maw. Hih innte pen leitungah a om mah ai tam, a kisuai ai tam, a kizaih ai tam ci-a ka neu lai-a lim hoih ka sak mahmah, inn hoih ka sak mahmahte pen Topa in ah tun a mun a phual hong tun in ah, a sungah hong omsakin hong giaksakin ah, ka ut bangbanga nuamtaka hong khawlsak ahih manin ah, nidanga lai sunga ka muh hi ta leh tu-in ah nuamtaka hong omsak Pasian ahih manin ah, tua mahmah zong lamdang sa in ah, Pasian pen om taktak ei maw ci-in ah ka muhna teci hong pang nuam ing. Tua bek hi lo-in ah hih i biakinnpi, dena ka gen mah bangin ah hih i biakinnpi pen i live khawng a na en en in ah ken ZBCM Tulsa biakinn om, ZBCM Tulsa pawlpi om cih pen hei lei lam ka om lai pekin ah zong na za in ah, tua khit ciangin ah Delhi khawng ka tun ciangin ah, live phone internet lai hoih zaw deuh ahih manin live khawng panin ah en in ah, Topa aw, hih biakinnpi sungah kei cik ciangin ah ka tung tam. Kei zong hua lai-ah a nung kiu khat bekah ding nuam sing. Kei zong hua lai-ah khatvei bek kikhawm nuam sing cinah Pasian tungah thu ka ngena kammal ka zanga Pasian inah tua bek hi lo a nungkiu bekah hong dingsak lo inah hih USA leitang ka tun cil penpen inah numei department tenah hong hopih inah, aw no hong tungta lungdam hang ei. I biakinn ah bang hun ciang hun nong zang thei uh tam? I biakinn ah bang hun ciang no tawh hun i zang khawm thei tam cinah hong dong inah nunga a kipelh kik hi kei le bang ZBCA nipi ninah hun hong zang in cinah hong pia a. Tua cianginah ZBCA pen i numei makaiten OB ten hong len kha leh nute ni ciang nang hong zang in cinah hong pulak cianginah, aw Pasian, lunggulh mahmah lehang aman lampi nei taktak ei maw? Lunggulh mahmah lehang aman sem taktak ei maw cinah ka nuntakna sungah Pasian hoihna na mu ngiat ing. Topan minthanna le pahtawinate tang ta hen. Tua khit ciangin hih biakinn le hih Tulsa limlim pen kei a dingin a ngaihsunin ahi leng pen i heilei ka tun tunginah khuapih tuipih ka muh cil hih heilei khua mite khuapih tuipih teng hinah a tamzaw hih ZBCM Tulsa ah Tulsa, USA Tulsa om cih ka zak cianginah i ut cih taka ut, ka lungsim khempeuh ut, ka tun ding kal ngak lah. Tua khit ciang Delhi pana ka kikholhpih teng zong hih ZBCM Tulsa a tampi om ahih cianga ka pumpi pen huah Tennessee a om inah ka lungsim khempeuh pen hih lamah om inah Topa cik ni ciang ka pai thei uh tam ci. Ko i ka hun uh lem le hong paipih thei dingte hun lem lo. Amau hun lem le ko i appointment tawh kituak cih dan hin hong hi toto inah, ka tuntung bek vua, nipi kal khat zong ko in a khawl lo a, hih biakinn pi ah pai masa ding cia ka gel uh hi napi inah a hun lem lohna hanginah tua tan kizekai hi. Ahi hanginah ko zong bangbang ahi zong cinah ngaklah lua ka hih ciang vua, hih Tulsa khuapi pai ding cinah mawtaw a lian penpen zonginah mawtaw lian penpen zui-ah hong tung hi ung. Amen. Amen. Hih lai-ah pen mawtaw lian penpen a tuang nai lo zong om mai ding hi uh teh. A tuang kha nai lote zong na kisin un nuam mahmah hi. Amen. No bang tawh hong pai nei vua hong kici inah bus tawh hong pai ka cih ciang pawlkhatte inah aw gimsin uh teh hong ci. Pawlkhatte in kei bel ngap vet keng ei a ci zong om hi. Ahi hanginah ei hawl la kul se lo, ei gim la kul se lo, i ut huna i musuk i ut hun cianga inn a puak khawng ni ziau cih dan hin nop cih taka nuam hi. Pasian inah ko pen mi kihtak mahmah hi ta leh zong ka tuan uh cianginah nuam hong sasak mahmah lel hi. Amen. Amen. A haksa penpen a tuang i hi phial zonginah Topa tawh i tonkhop cianginah tua teng khempeuh hong nuam mahmah lel hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua bek hi loinah tutunginah mimal 20 banginah gupna thu a na san hun laitakin i sat vitvit laitak i lungsim sungah a lawp mahmah laitakinah Topa in hih mun lian hong siksakinah, Pasian hih leitung bekah i lungdam mahmah, i biakinn sung bekah i lungdam mahmah hi loinah, dena i zaksa banginah vantungah vantung mite in pawi a kham ziahziah hun laitakinah ko hih biakinnpi sungah lutkha ka hih manun zong tua zong lungdam mahmah ing, angtang mahmah ing cih gen nuam ing. Tu laitakinah ei hih lai munah nuamtakinah nuamsa inah i om hun laitakin i khuapih, i tuipih, i unaupih, i sanggampih, i mipihte inah galtai-in singnuai gammualah gilkial dangtakin nek ding dawn ding nei loin thauvui thautang mai-ah singbul suangbul belin a om kha ding hi. Tua ahih manin ei biakinnpi sungah Pasian khephung zuanin a vot hunin a lum ding nei-in, a lum hunin a vot ding nei-in, tua lai-ah tu hiuhiau in Pasian i biak theih pen manpha mahmah hi, hampha mahmah hi hang. I hamphat lamte telin hih i hun manphate zat siam ding hi hang. Topa adingin i hun manphate zat siam ding hi hang. A tawntungin hun a manpha a a ngah den ding kisa kei ni. Ei hun zong i biak theih loh hun, nuamtaka i pai theih loh hun zong hong tung thei ahih manin, hih i pai hun sunginah a nuam thei penin, bangci phat leng Topa a lung a dam tam, bangci biak leng Topa a lungdam tam, ken bang kammal zang leng, ken koi bangin thu ngen leng, ken koi bangin amah pahtawi leng amah a lungtam cinah, Pasian lungdam nang bekbek, Pasian lungkim nang bekbek Kei hong piansakna Topa a kisikkhak ding pen lauhuai sa mahmah ing. Ei hong piansakna, mihing hong piansakna pen amah a phat ding, amah a pahtawi ding, amah a zahtak dingin Pasian in eite hong piansak ahih manin i hun manpha, i hun manphate hoih taka zang siamin i nuntaknate manpha taka i zat ding cih zong gen nuam ing. Lai Siangtho tawh kituakin hanthotna piak ding zong ka lungsim sungah zong om nawn lo. Topa hoihna i pulak ding le i gengen ding sim lo, eite a dingin ah bangmah om lo hi. Lai Siangtho ci leng zong kei sang zong sim zozo ding, laibu ci leng zong kei sang zong sim zozo ding, thunget ci leng zong kei sangin zong ngen zozo nuteh. Ahi hangin ah i nuntakna sungah ei a dingin a bulpi pen ah Topa in hih USA leitangah hong tunpih, Topa in ei USA leitangah hong koih, biakinn nuam pen ah Pasian hong phatsak, biakinn hoih pen sungah amah hong pahtawisak, biakinn hoih pen sungah hong kikhawmsak, manpha mahmah, thupi mahmah hi. Tun i u i naute in hong eng mahmah ding hi. Ken zong kum tampi hong eng hi. Tua ahih ciangin ei ut bangbangah, i ut leh sungtum, i ut leh pusuak, i ut bangbangah ei kilehleh, ahih kei leh kisawksawk, kimawlmawl, ciammuimui cih dan khawngah i om pen pammaih lua hi. Ute naute, pammaih lua hi. I khuapih i tuipihte in hong eng ding hi. I u i naute in hong eng ding hi. Tua ahih manin i hun manpha takin ah zang ni cih gen nuam ing. Tuni Topa kammal i lungngaih khop dingin Lai Siangtho mun khat hong teel ing, tua hong sim masa ning. Mate a lian 21 a neu 2. Mate a lian 21 a neu 2. Mai-a om khua-ah va pai un. Na tun uh ciangin lanu takhau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla ka kiangah hong paipih un. Mi khatpeuh in hong paupih leh Topa in deih hi ci le uh cin hong paisak pah ding hi, ci-in a vaikhak hi. I simkhiat Topa kammal thupha a piaksa, sathau a nilhsa, tuni takin ah a za a ngai mimal kimte nuntakna ah Topa in hong thaksuaksak in ah hong telsiamsak ta hen. Mai-a om khua-ah va pai un, na tun uh ciangin lanu takhau a kikhih na mu ding uh hi. Mai-a om khua-ah va pai un a cih mah bangin i pawlpi in ah Topa sawlna na za in, i pawlpi in ah hih Topa sawlna aw i zak ciangin om thei loin Delhi leitangah hong pai-in ka kikhihna khempeuh uh hong sutkhia in, ka kikhihna khempeuh pan un ah nong phelkhiat man un ah tuni in ah lungdamna thu a gen cim lo i hi hi. Bang tengah na kikhih kei uh hiam cih leh, leitung cih leh sah, sum le pai haksatna ah zong na kikhih ung. Damlohna haksatna ah zong na kikhih ung. Kikhihna tampi nei hi ung. Sum le pai haksatna panin ah zong hong sutkhia na hih manun lungdam thu i gen hi. Tua bek hi lo, leitung nuntakna mahmah ah zong, thu le la mahmah ah zong, kote kikhihna khempeuh panin ah nong phelkhiat man un ah hih ciang a hong tung ka hi uh hi. Amen. Amen. Hih lai munah i pawlpi ah papaute hong pai lai-in ah, papaute hong pai ding ciangin ah, i eng mahmah, eng mahmah hi mai. Nidangin ah hiah Dalbawkte khawng, tua khit ciang hiah Sia Khai Sangte khawng hong pai a zong ahi ding mah a kituat in ah, ei zong a sawt loin ngah lel ni ei cih tawh lungnuamsak in ah kiom hithiat. Ahi zongin ah ngah ni cih hun a kingah lo ahih ciang lungsim khempeuh kitamzanin papaute hong pai cianga, hong pai ding cianga pen bang thu hong piang hiam cih leh, sannote, sancingte in ah resettlement ngah ei ci-in kamphen a paipihte in ah Zomi Innkuan group sungah hong pulakkhia. Hong pulakkhiat cianga amau zum pai tung nai lo. Ko zong siapa tawh, ya, ka lawmpa tawh maw, ka lunggulh lua ka hih ciang ua, lunggulh lua in bangbang ahi zongin ah va pai to ni. Ei zong Pasian in amau inn sungah resettlement pia thei lua ahih ciang ei tungah zong hong pia thei inteh ci-in ka nupa vua pai to in ah, a inn sungah ka lut uh leh Aizawl pana a pai Nu Cing a cih khat le Nu Niang in inn na ngak in ah, Amau a dang teng khempeuh om lo. Ko zong ka nupa vua lungdam ko ni, thu ngen ni, ci-in ah thu ngen. Tua amau ngah lungdam ko in tua khit ciangah, Topa aw, hih innkuan sungah resettlement a pia thei Topa nangmah in ko a dingin zong hong pia thei lua teh, ko a dingin zong hong pia thei lua teh, tunin hih inn sungah resettlement ko inn sunga dingin ah zong ka la hi, ci-in ah thu ngen. Tua lai-ah kua mahmah in a ngah vet lo ahih ciangah, amau hong ngah ciangah i ci bang, i ci hikmul bang tho kei in ah lungdam lua. Tua ciangah thu ngen ngen in ah ko kapkap. Tua khit ciangah Nu Luan hong pai in ah hong dak tum in ah, tuni maw thu lamdang khat piang hi ven ci, bang thu ahi a ka cih leh, ka monu Huaipi in ah, Kap Mung zi pen in ah, Huaipi in ah UN card ngah hi ven ci. Tua hun laitakah UN card cih peuhmah a om vet lo. Tua ni lian mah a Huaipi in ngah. Aw, UN card a om loh laitakah a pia thei Pasian, Nu Luante inn sungah a pia Pasian lungdam lua ung. Tua khit ciang resettlement a ging vet lo, a kipiakhia vet lo. Tua ni-a hong pia Topa nangmah hi teh, ko inn sungah zong na hong sem thei lua teh ci-in. Tua hun laitaka hong mute bangin lamdang sa mahmah ding. Topa, hih inn sungah resettlement ka nupa un la ung, ka inn sung vuah tun ung ci-in ah ciahpih suk, ko pen building khat ka hih ciang vua va ciahpih suk. Tua khit ciangah inn sungah koih. Inn sungah koih in Topa, amau inn sungah, hih amau inn sungah na lamdang a bawl Pasian in ko inn sungah zong na lamdang hong bawl thei lua teh ci-in thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah Pasian in ah tua tungtawna resettlement hong pia hi. Amen. Nambat khatna bel i nget zawh man hi kei. Ei hanciam zawh thu zong hi kei. Pasian in hong piak ciangah a kingah hi. A hiang tua hong piak ciangah a kingah, hong piak ciangah a kingah hi napi in ah, a hiang tua hong piak ma deuh a, ei nuntakna sungah lawp taka, lunggulh taka, kitapzanna, kisunkhiatna khat a om, a om ding a deih ai tam cih nophuai hi. Tua khat pen kitamzan dikdek a Pasian in ah hong lunggulhsak in ah, tua tungtawn in ah Pasian in ah hong pia hi. Bang gen nuam ka hiam cih leh, khat veivei ciang mi in ngah ziahziah in ah, mi leng ziahziah in ah, ei i len theih loh ciangah a bangci i le, ei Pasian in hong mu lo maw, Pasian in hong phawk kha lo maw, ahih kei leh Pasian na sem i hih ciangah Pasian deihna banga sem lo maw, Pasian in hong awi lohna om hi inteh ci-in dan hong pia dana en i lungsim sungah kingaihsunsun. Tua hun laitakah ka khasiat mahmah hun laitakin ah bang Lai Siangtho sim ka hiam cih leh Job Lai Siangtho in ah tha hong pia mahmah hi. Job i nuntakna sungah Pasian in amah thupha pia in ah, aman Pasian it mahmah ahih ciangah Pasian in amah thupha pia. Pasian in thupha a piak mahmah khit ciangin ah Satan in ah pen amah haza ci ni maw, bawlsia nuam, leitung khempeuh, ni khat ni in ah vantung mite pen Pasian kiangah pai hi ci. Tua hun laitakin ah Pasian in ah ka nasempa Job na mu hiam, na phawk hiam ci. Leitung khempeuh pheklek khin a hong pai na hih leh ka nasempa Job na phawk hiam ci. Tua hih kikal ah zong kammal khat gen kik pak ni in ah, Job in ah guai Pasian na sem in ah pastor a sem ngei hia? Sem ngei vet lo mate. Job in ah Pasian thu gen cih zong kiza ngei lo. Piakkhiatna nei hi cih zong kiza ngei lo. A hiang a nuai-ah a Lai Siangtho sim lehang a lungnem, thu hoih lo khempeuh, a sia khempeuh pelh, a na hoih lote khempeuh mudah ci. Tua pen Pasian in ah ka nasempa Job na mu hiam ci-a pulak hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. I nisim nuntakna sung khawngah a hoih lote khawng deih lo a, lungnem hithiat a, Pasian zahtak taka kalsuan nangawn pen Pasian in keima nasem ci hi. Hih Job i nuntakna tungtawnin ah kimukhia hi. Topa in hong telsiamsak hen. Tua tungtawnin Job in ah a nuntakna sungah haksatna, natna satna tampi hong thuak hi. Natna satna tampi hong thuak. A zi in ah Nang zong na Pasian samsia inla, nang zong sisuk ziau in ci-in ah a zi in ah pulak hi. Hih Job in ah nuam a sak mahmah laitakin tua nopsakna teng khempeuh zong Job in ah la hi. A zi in ah zong tua nopsakna teng khempeuh pen pom in ah la hi, nuamsa hi. Haksatna a thuak ciangin ah Job in ah Pasian theih loh a piang om lo ahih manin ci-in ah Job in ah thuak hithiat lel hi. Ahi hang a zi in ah na Pasian samsia inla, nang zong sisuk ziau in ci-in ah pulak hi. Tua hun laitakin ah gam khawng ka ngah theih loh ciang, innkuan sung khawng ah sum le pai khawng hong haksat mahmah ciang, ka nek ka dawn ding khawng uh hong om loh ciang, zumvai khawng i dau a pai theih loh ciang, i tate khawng hong dam loh ciangin ah, kei zong aw, ka nopsak hun tamzaw hi napi-in ah, ka haksat hun ciangin ah, Topa'n kei hong phawk lo ahi tam, ei hong thei lo ahi tam, a mai mu lo hi tam cih khawngin ah, Job zi danin ah na om ngei ing. Ahi zongin tua hun laitakin, aw Topa, ka ma uh a pai nai loh hang, gam ka ngah nai loh uh hang, thupha hauhna khawng ka san nai loh uh hang, nang theih loh a piang khat beek om kei ei, nang tel loh a piang khat beek om kei ei, ci-in ah Pasian tungah lungdam ko in ah thu na ngen ing. Tua tungtawnin ah Pasian in haksa taleng, genthei talehang, lungkimna hong ngahsak in ah, tawldamna hong ngahsak hi. Tua mah bangin ah tunin i innkuan sungah i tate nuntakna ah maw, i nasepna ah maw, ahih kei leh i maban khat peuhpeuh ah haksatna hong tunkhak leh Job zi a bang lo dingin thupha ngah ta un. Amen. Amen. Khat veivei cianga Job zi khawng kibang kha pahpah hi. Kei zong na bang kha pahpah ing. A bang nawn lo dinga thu ngen ta hing. Amen. I vekpi in ah thu ngen ding hi hang. Topa tungah ki-ap ding hi hang. Tua tungtawnin ah Topan lungnopna, lungkim theihna hong guan ding hi cih gen nuam ing. Tua khit ciangin ah i haksatna khempeuh pen ei sutkhiat zawh zong hi lo. I sutkhiat zawh zong hi lo. Ei le ei a kiphel thei mahmah lo. Topa nangman hong sutkhiatsak in. Topa nangman hong phelkhiatsak in. Hih ka van gikte khempeuh nangman hong lakkhiatsak in ci-in Pasian kiangah thu ngenin Pasian kiangah i apna ka leh Pasian in hong sutkhiatsak ding pen lam khat teitei, mi a zat nop leh zong aman zang thei, na khat peuhpeuh, kammal khat peuhpeuh, ama kammal ahi zong, ama phatna la pan ahi zong, mimal mahmah tung pan ahi zongin ah Pasian in tua van gikte khempeuh hong lakkhiatsak dingin ah, hong sutkhiatsak dingin ah a kigingsa in ah Topan hong koihsak hi. Tua bek hi loin ah ko dena siapa gen mah bangin ah ZZBC pawlpi i haksatna van gikte khempeuh zong pen hih lai muna om ZBCM Tulsa te in ah hong sutkhiatsak hi, hong phelkhiatsak hi cih gen phapha ing. Topan hong telsiamsak hen. A nihna ah hih lai-ah ka kiangah hong paipih un a cih mah bangin tuni-in ah i van gikte Pasian kiangah paipih ni. I innsung van gikte paipih ni, i pawlpi van gikte paipih ni, i tate tawh i van gikte paipih ni, i damlohna van gikte paipih ni, sum le pai haksatna van gikte paipih ni, i bilte mahmah zong paipih ni. Amen. Amen. Ka kiangah hong paipih un a ci Pasian in tua i van gik teng khempeuh ama kiang i tunpih nak leh aman hong puakpih in ah tawldamna hong pia ding hi. Lai Siangtho sungah ka gengen ngeisa khat gen nuam ing. Hannah te innkuan i nuntakna gen nuam ing. Elkanah in ah zi nih nei hi. Elkanah a zi khat pen Peninnah hi in ah, a khat pen Hannah. Hihte innkuan zong a kitengteng hi inteh, nah vive mate. Elkanah in ah zi nei in ah Peninnah, Hannah. Tua Peninnah in ah pen ta nei, Hannah in ah ta nei lo hi. Ta hong neih loh ciangin ah Hannah pen hong simmawh pian hong phin thei zel hi ci. Bang hangah phin thei zel, bangci bangah phin hiam cih leh biakpiakna pia dingin a pai uh ciang tan pia zel in ah, Peninnah in ah a tate tan ding tawh tan ngah in, Hannah in ah tan ngah lo hi. Ken tan tampi tak ngah in, nang tan ngah lo cih dan phin thei zel hi ci. Tua in ah Hannah a lungsim na sak mahmah ahih manin a lawmpa Elkanah kiangah, kei zong ta hong pia in, kei zong ta nei nuam ing ci. Elkanah in ah, ta cih khawng keima ut thu a kong piak lohsa na hiam? A taktakin ngaihsun lecin nang a dingin tapa 10 sangin ah manpha zaw hi lo ka hiam ci-in ah pulak hi. Ahi hang tua kammalte a zakna tungtawnin ah amah a lungsim natna pen tua in ah damsak zo lo hi. Ni khat ni-in ah siampi Eli omna munah hong pai in ah thu ngen, lungsim kitamzan in ah thu hong ngen hi. Tua thu hong nget ciangin ah ta hong nei in ah Samuel hong nei hi. Ahi hang hih a lehlamah khat en hi lehang, a lawmnu Peninnah in ah Hannah pen aman ta nei ahih ciangah phinzel, phinzel hi ci. Hih lai munah Peninnah i thu na kigen nawn lo in ah Hannah i thu pen kigen suak hi. Mi khawng kammal hoih lo khawng tawh i va phinzel a, ei hihna, ei hauhna maw, ei pilna maw, ei hih theihna khawng tawh i lawmte khawng i va sukkhak zelzel leh amau thupha san nading, amau lawhcin nading lampi a honsaksak i hih lam pen Peninnah le Hannah nuntakna tungtawnin ah kimu hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Peninnah i thu om nawn lo, ahi hang Hannah i thu kizom suak in ah siampi Samuel i nu Hannah hong hi hi. Tua ahih manin tuni-in ah eite zong i nuntakna sungah Pasian in i haksatna khempeuh hong dawn thei ahih manin ama kiang tunpih ni. Hannah in a tunte, a tunpihte thupha sang hi. Peninnah in ah ama hih theihna, ama kicinna a tunpihna pen a lawmnu, a lawmnu nopmawhsak nang, a lawmnu maizum nang, a lawmnu guallelh nangin ah aman na tunpih hi. Tua ahih manin tuni-in i tunpihna mun zong sittel ding hi hang. I tunpihna munmun, i tunpihna, i haksatna i tunpihna, i lungdamna i tunpihnate zong sittel ding hi hang. A ta neih a tunpihna pen Hannah tung hong suak ziau hi. Tua ahih manin tuni-in ah i tunpihna mun zong ngaihsun in ah, mi thupha san nading khawng lampi a honsaksakte i hih sangin, eimah i thupha a kibehlap nading, i thupha i khanggui ah a kip semsem nadingin ah na a semte i suah theih nadingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin ei zong i lungsim na thei zel ahih manin mi lungsim nat nading khawngah i om loh ding thupi sa ing. Ei mahmah in zong thuak zawhatna nei lo i hih manin mite thanem nading khawngah i gamtat loh ding pen thupi sa mahmah ing. Ei zong hamsatna tampi nei zel i hih manin mite hamsat nang, mite lawhsap nang, a beidon nang khawngah i omkhak loh ding zong thupi sa mahmah ing. Mite maizum nading khawngah i omkhak loh nading thupi sa ing. Deih tampi nei i hih cianga, deih loh tampi zong nei i hih cianga, i deih loh a tam mah bangin ah tua deih lohnate eite tungah hong tun loh nadingin mi deih loh, mi deih loh a i om loh ding zong thupi sa mahmah ing. Tua ahih manin i nuntakna sungah mihing le mihing i kipuahphat zawh ding bangmah om lo a, Pasian kiang i tunpih nak leh tua i lungsim hong puahpha thei, i nuntakna hong puahpha thei, i hihna hong puahsak thei khat om a, tua in ah Jesu ahi hi. Tuni-in ah i nuntakna buppi Jesu kiangah tunpih ni. I vangik khempeuh ama kiangah tunpih ni. Aman vanzanna hong pia ding hi. Tawldamna hong pia ding hi. Lungnopna hong pia ding hi. Cidamna hong pia ding hi. A guallel mi na hih leh hong gualzosak ding hi. A lungkham mi na hih leh lungnopna hong pia ding hi. A thanem mi na hih leh hong thahatsak ding hi. Leitungah mi kiang khawngah i koh khak leh, mi kiang khawngah i tunpih khak leh, amau sep theih tan bek hong sepsak ding a, khatvei nihvei kan hi lo ding hi. Ahi zongin Jesu kiang i tunpih nak leh a tawntungah i vangik hong dawn nuam, a tawntungah eite thupha hong pia nuam, a tawntungah eite hong lamto nuam Jesu ahih manin i tun veve ama kiangah a hun lapa tung ni cih gen nuam ing. Tu tungin ah Pasian in hih ZBCM Tulsa pawlpi ah hong paisak in, i lunggulh mah bangin Topa in hih tan ciang hong semsak hi. Hih tan ciang hong pulaksak hi. Ka nupa un ah kikup cihtakin ah kikum in ah, lungdam ko a pai ci-a bangmah lah pia zo lo ding a, bangmah lah pia zo lo ding a, theitui takpi zong, ko Delhi lama ten theitui ci ka hih ciang ua maw, cool drink takpi zong vak zo lo ding hang a ci. Tua i vak zawh ding ngak le hang lah a hun kisot toto ding ahih ciang, Tua bang hi kei ni, Pasian tungah lungdam ko ding, pawlpi tungah lungdam ko ding, a thungetna gah uh, a nasepna gah uh, eimah a teci i hihna va kilak ni ci-in ah ka pumpi mahmah uh a lak ding ngiat a hong pai hi ung. Amen. Tua khit ciangin ah Pasian in ka pai lam vua pen mawtaw, bus tawh hong pai dudu hi-in ah, tun ka ciah lam ciang vua mawtaw neisa ciah ding hi mawk ung. Amen. Amen. Zani in ah sani thungetna, ya, biakinn mun thak ah thu ngen in ah, tua khit ciangin ah biakinn pan thungetna man ciangin ah Pa Paute, Nu Niangte in ah an ne ni, i na gil uh zong kial inteh, tua khit ciangin ah inn ah zong kipaipai man tuan lo ding i hih manin ah mun khat ah tu ni ci. Tua ciangah, oi, USA ah sai tu kha ding ci-in ei bel lawp giugiau maw, kilamen lo i hih ciangah lawp giugiau, tua tawh pai in ah, tu liliai in ah, ki-um liliai in ah, tuni hih lai munah i tutkhopna sungah ka gen nop khat uh om ci-in ah thu hong gen in ah, ko pen mawtaw khat hong pia nuam ung, nong sang zo uh diam ci. Amen. Amen. Mawtaw khat hong pia nuam ung, nong sang zo uh diam ci. Tua khit ciangin ah siate zong om ahih ciangah siate kiangah, siate aw, mawtaw pia le ung, amau a dingin a buaihuai diam? Min laihna khawngah a buaihuai diam, bang a ci diam ci. Siate in ah, tuate peuhmah buaihuai lo ding hi ci. Tua leh a mawtaw mahmah tawh zong ciah pah leh. Amen. Amen. Na khempeuh pen Pasian in a theih dan maw? Tun a mawtaw mahmah tawh zong ciahpih sawm uh hi zen ei. Amen. Maw, pai lama pen khut hawm guak tawh bus sap ciang ding nei in ah, tu-in ah mawtaw neisa ciah ding hi ta. Amen. Amen. Ka khan sungah pen ken mawtaw letsong kipia cih khawng min a ngah leh zong, aw, a ngah ding mah uh hi ei. Pilna zong nei, thugen zong siam ahih cianga, experience zong tam in ah, a service zong tam ahih cianga, a sepkhiatna tungtawna Pasian in thupha a pia ta hi ei, a ngah ding mah uh hi ei ci ing. Ahi hang ko pen ka ngah ding uh hi lo hi. Mawtaw ngah ding sente hi lo hi uh. Ka lawmpa nuntakna na theih uh hi, kei nuntakna nong theih uh hi, ka innkuan nuntakna uh na theihsa uh hi. Thugen siam a mawtaw ngah ding hi leu ngah lo lo ding hi ung. Ka pilna uh tawh mawtaw ngah ding hite hi leu ngah lo lo ding hi ung. Mipil kiteel le pa kha lo ding hi ung. Mihau kiteel le pa kha lo ding. A hoih gamtat hoih kiteel le zong pa kha lo ding hi ung. Ahi hang Pasian in hong pia hi. Pasian kiang i zuat ciangin ah Pasian in i gen ngam lo hang, i pulak ngam lo hang, kong pai lam un ah ka mawtaw ding uh tawh buai cih taka buai. Tulsa pai nuam lo buai cih taka buai. Kha nih sung bang a buai hi mai ung. I buai mahmah lamte, note lakah kong pulak lak lo hangin a thei gige khat om a Pasian hi. Ama kiangah i ki-ap nak le Pasian in maw, sem taktak hi. Tu tungin ah i gen ding dang om lo, Pasian hong itna, hong hehpihna. I san dinga kilawm lo thupha, i ngah dinga kilawm lo thupha hong ngahsaknate bekbek i gengen ding, i pulaklak ding hi mai hi. Pawlpi in a nong itnate uh tang mahmah ung. Mimal in a nong itnate uh tang mahmah ung. Lamdang za lua. USA leitangah mawtaw letsong ngah cih mahmah. I Pasian nasemte in a ngah leh, aw, a ngah ding mah uh hi ei. Siate, a ngah ding mah uh hi ei. A kipiakna uh zong nasia lua hi lo maw, a ngah ding hi, lungdampih ing, ci ziauziau ing. Ahi hang hih ko innkuan i mawtaw ngah pen lamdang sa lua ing. Lamdang lua hi. Ahi hang Pasian in sem mawk hi. Pasian in sem mawk hi. Ong a zan nitakin ah, ninga nitakin ah, naupangte in ah, nu, ei bang ni ciah ding ci. Letmat ong en pong ve vua ken ci-in ah, a nitaka siate tawh thu ka nget khit uh ciang, ko inn tung khan ah pai in ah, letmat ong en pong ve vua ci. Tua ciangah, aw, ong en uh in ah, nu, mai nipi sung hi leh bang hun a hi ding ci. A nunung penpen ni thum ni, ni li ni khawng a dingah en ve vua. Amau en in ah, nu 115 man ci. Sani ni lam e leh, nipi khuavak ni e leh ci, nu 130 kim, 120 kim ci. Le mat phiat mai ni aw, a tawm mat hun laitakin ong ci uh hi, ka tate gel in ah, le mat phiat ni, a tawm mat hun laitakin ci. Phiat ding hoih mah hi, a hiang siapa tawh kikum nai lo hiang. Ama inn tung khin, a pawlpi tung khin hiang, siapa tawh kikum ni, zing ciang hun ngak ni la, siapa kiangah gen ni, tua khit teh phiat ni, siapan bang dana ong gelsak tam ci-in ah, tua teng tawh zan a ihmu hi ung. Zingsang tho lungdam ko biakinn pai. Biakinn pan inn tun kik ma in ah hih kammal za mawk hi ung. Biakinn pan inn ka tun kik ma un hih kammal zasa in om hi ung. Pasian in na khempeuh a hun hunin sem lua hi. Na khempeuh Pasian in a hun hunin lepsa danin koih hi. En i tel loh hang, en i phawk khak loh hang. Ong piakhia innkuante tungah zong lungdam mahmah ing. Na piakkhiatna uh tungtawnin Topan a zah tampi in ong thuk kik ta hen. Amau innkuan a pahtawi nuam zong hi tuan keng. Kei a dingin lamdang lua mahmah ahih manin ah a gen nuam hi. Kei a dingin ah lamdang lua mahmah, ko innkuan a dingin ah lamdang lua mahmah ahih manin ah a gen nuam hi. Topan a thukzaw a zaizaw in ong pahtawisak ta hen. Ute naute, damlohna khawng i neih ciang zong maw, phunphun pah kei ni, Topan geelna nei hi. I ma khawng i ngaihsut bangin ah ong pai vangvang loh hang zong phunphun pah lo ding hiang. I dau ong pai luat kei leh zong phunphun pah lo ding hiang. Topan kah leidawh bangin ah ong kah, ong sinsak, ong kalsuan tosak, ong sik tosak ahih lamte phawk peuh lehang phun nading om lo hi. Thanem nading zong om lo hi. Khakun nading zong om lo hi. I biak Pasian in na haksatna thei lua hi. Na vangik thei lua hi. Ka kiangah ong pai in ci hi. Ama kiang zuan ding hiang. Ama khephung tunpih ding hiang. I lungkhamnate ama kiang tunpih ni. I vangikte ama kiang suan ni. Topan i vangik khempeuh tuisuaksak thei lua hi. Gam ka ngah loh lai-in Topa kiangah ngen, Topan gam ong pia. Topa khat gen lai pak ning. Aussie ah Pasian nasem ding ci-in ah sia dingin ah 2012 lai-in ah ong kisam hi. Ka nupa un khensat zo lo. I nu dam lai ahih ciang i nu dong ni, aman bangci a ngaihsut hiam ci. Ko zong ka lungsim vua tua ka cih uh hang ut pian, za a 80 bang ut, a hiang ka nu dong. Kei ut keng, kei USA na naute kiang ut ing ci. Ko a dinga Aussie a va pai leng Pasian nasem dinga ong kisam ahih cianga ko a dinga hoih mahmah. A hianga tua hun laitaka kei ut keng ong cih ciang vangik mahmah. O Topa nang geelna bang ahi tam ci, haksa mahmah. A hiangin ah ka nu ong dampih lai leh, ka pan ong dampih lai leh, hih munah thu dong nuam sing ci ding ka hih ciang, tun ka nun kei ut keng cih ciang Pasian in na khempeuh ama zia bangin geel lel inteh ci-in ah ka ngak ngiungeu leh, kum 13 ciangin ah Pasian in USA leitang ka nu lunggulhna ong tunpih hi. A lunggulh mahmah bangin ah, a lunggulh mahmah bangin a ta teng tawh kim dimdem ta hi. Lunggulh ngiungeu, na nu a ding, na pa a ding, na ta a ding, na zi a ding, lunggulh ngiungeu na neih nak leh na vei na takah hoi nading, puk nading tampi a om phial hang, Topa tungah ap ngiungeu inla ngak hithiat in, Topan teci ong pangsak veve ding hi. Amen. Amen. I biak Pasian pen maw guai, biaktak lua hi ve. Phattak lua hi ve. Ko innkuan bang a theih tampi om ding. Meigong tagah hi ve ung, mizawng daipam hi ve ung. A hiang Pasian in USA leitang mah tun ong tunpih hi ve. Pilna tawh tung ding hi leh ong tung lo ding pi ung. Hauhna tawh tung ding hi leh ong tung lo ding pi ung. Ong tungsak hi ve. Inn nuam lo nuam sungah ong khawlsak hi ve. A teci ka hi si vua ko. Lungkiat nading bangmah om lo hi. Vangik na neih khak leh na vangik Pasian kiangah nga in, Pasian in ong puakpih ding hi. Tawldamna ong pia ding hi, ong vanzangsak ding hi. Khat gen lai ning, gen gen nuam mah ing. Delhi ah naupangte sangkahna gen nuam ing. Delhi pana paikhia vive ciang a thei tampi om ding. Kumpi sang hi inah tun bel tua banga om nawn lo maw, ka tuntung ua tua banga om. Hih i carpet-te zong hi lo, puan zadal. A lai-a mihing tutna ciacia dinga a kihih in tua tungah tu inah nisa ta le zong tua, vot ta le zong tua, tua danah sangkah. Tua danah sangkah Topa ci inah thu ngenngen. Sang hoih tampi om, sang a tutna a kizatna tampi om hi lo maw, Topa ko bang ci ding ci. Tua hun laitakin ah hiah Dalbawkte tate bang kah zo, ko ate kah zo lo, thu ngenngen kapkap. Pasian in a lamdangpi khat, ni khat ni inah ka nu i naudawn ni sese inah ka tapa Kimpu pen vaite pasal khat in vuak cih taka na vua. Vuak cih taka na vua. A cycle tungah na guangto kaikai inah vuak cih taka na vua ci. Kei ka ta a neu pen pua inah dam lo ahih ciah a kem. Tua cianga hong tun cianga amau khasia lua kap ka et cianga amah zong a mit khawng san nilnel in a pang khawng a betna dup kawikawi e. Khasia lua cih nang thei lo. Tua khit cianga bangbang ahi zong hi sang inah kahsak nawn lo ding, private zong ding ci inah sang mun khat zong inah ka inn nung vah private Holy International ah kahsak. Tua hun laitakin a ken na sa mahmah in a lampi zong thei lo, Topa hih zah taka hong kisimmawh cin na sa mahmah. A hiang tun ka ngaihsut kik cianga tua zahtakin vuakna satna na thuak kei leh tua lai-ah sangkah suak dinginah hih vai pasal note pen gilo mahmah ih cianga nisima buaina om denden om denden dinginah ka tapa bang suak ding cih zong ken thei lo. Private sang hoihna pana sang a zawh nangah Pasian in lampi honsak khawng ahih lam pen tan 12 gualzawhna hong ngah ciang hong letmat la a ka pai ciang thei panpan hi. Amen. Amen. I tungah hong piang i tuah laitakinah kitel zo lo hi. Kithei zo lo hi. Pasian geelna kithei zo lo hi. Ei a dingah Jeremiah Lai Siangtho sungah note a dingah kong geelsak geelnate kei bekin ka thei hi a cih mah banginah ei a dingah a hoihzaw vive hong geelsak ahih lam i phawk cianginah aw hi mah ei maw, hi mah ei maw cih ding sim lo i gen ding om lo hi. Tua ih ciangah tuni-in ute naute na tate hangin zong na vangikna om kha inteh, na pasal hangin na vangikna om kha inteh, na guallelhna zong om kha inteh, na maizumna zong om kha inteh, na zi hangin, ahih kei leh na nasepna hangin, na maimawlna, na minsiatna zong tampi om kha inteh. Tua teng khempeuh Pasian kiangah tunpih ni. Tu zawh a sawt lo inah tua Pasian kiang na tunpih nak leh a lamdang na teci panna Topan hong hisak ding hi. Na teci panna hong hisak takpi ding hi. Hong sut unla ka kiangah hong paipih un ci. Ka kiangah hong paipih un a cih mah bangin i lungsim khempeuh Pasian kiangah paipih ni. I vangik khempeuh paipih ni. I beidonna zong paipih ni. I lawhsapna zong paipih ni. I guallelhna zong paipih ni. I vekpi in dingto ni la, Jesu va ko ning cih la sa inah tua khit ciang i lungsimah thungenin siapa inah thungetkhakna hong neihsak hen la tuni biakpiakna. Siapa in thupha piakna hong neihsak hen maw, Jesu va ko ning cih. I haksatnate Jesu kiangah ko takpi ni. Tunpih ni. Hanah thungetna a dawng Pasian in ei thungetna zong hong dawng ding hi.